basimpang jalan di tigo jangko. Basimpang jalan, basimpang jalan di tigo jangko. Di manyo ati, di manyo ati indak ka ibo. Sadang korona, sadang korona, bantuan ndak manyoto. Sadang korona, sadang korona, bantuan ndak manyoto. Pa, ambiak pitih balanjo, Pa, bamain. Ka mano jo bamain lai, Nak? Ndak tadanga apak baibo-ibo mode ko, ha? Ndak luntur ati Amel apak baibo-ibo mode ko. Ka mano ka pai bamain, Nak? Bamain jo kawan, Pa. Balah. Hah, nak tantu sadang korona, pitih, pitih tadi. Hah. Maimat muah. Makasih, Pak. Yo. Oi, Tuan Mudo, bapo, Jang? Neh, bapo kaba, Mak Lelo? Eh, ambo lah sehat, bapo dah baibo-ibo, yo lah, buah. Nah, antahlah, Mak Lelo. Ha. Dak ka bapo lah, dah. Jan baibo-ibo, Jang. Kalau kini jan baibo-ibo yang balagu. Ha. Sabab kini harus bahibur awak. Bahibur awak. Ha. Tak buliah baibo-ibo ni, tambah lawik paratian dek ari. Lai babaok saluang tu, Mak Lelo? Eh, saluang lai babaok dah. Lai agaknyo. Cuma, bapo namo ari? Ah. Nan ka maambuih nyo. Yo, ambuih Mak Lelo. Ai, kasian. Iko tonton kironyo. Iko, tibo-tibo mangajuan awak. Takajuik mah. Masalah bantuan ka bantuan je. Ambo tigo lah be bantuan ka bantuan. Ah, kan? Ah. Yo, iko tando-tandonyo. Tigo. Badakok je. Ah, nan partamo. Oh, tu lah carito kan? Partamo, partamo, Tuan Mudo. Eh, cincin ko. Ai, ai, ko pusoko ko, Mak. Lai buliah salah. Ai, lai buliah, Mak. Ha, ambo ka mancuncun tangan, Mak. Raso lah dikit lah. Ah, dulu, dulu. Ai, iyo. Tu carito lah. Ah, ko, Sutan Mudo dak dapek bantuan dek kan itu. Ah, jadi batanyo ambo dek Sutan Mudo. Lah, jak tadi ambo donga lah, ambo kecek, ambo apo bagai. Ah, bunyi kabanyo baibo-ibo bana lagu Sutan Mudo tadi, Pak. Iyo, bapo nak ka ibo, Galedor? Ah. Iyo, bakecek Galedor tadi dapek tigo, nan ambo ciek nak dapek, baa nak ka baibo. Aku anak sabanta ko tibo lo mintak balanjo. Teh malam minggu, cik. Malam datang ka ken, malam. Japuik malam, oke. Yo, baitu, Sutan Mudo. Ah. Kalau anak jan pun tui balanjo, pokok ndak bolian. Oleh bakar. Oleh bakar. Basuo iman-iman. Ah, yo, yo, yo. Sudah lah. Di mano bali mokilek tadi, kak? Aduh. Gak sakik kapalo saketek. Caro apo lo? Lah ndak demikian, gak biang-biang tembok. Biang tembok. Kapalo mandanyik-danyik. Ha. Apo istilah biang-biang tembok tu, Panglimo Kilek? Biang-biang tembok ni saku-saku lombok dak? Mungkin jo Malin nan ka mangatahui tu. Ah, lai basobok jo Malin di. Lai baso datang ka siko tadi. Tadi kan itu dia basabuik biang-biang tembok. Wah. Nampak-nampak jauah namo Malin tu. Jadi kami dak lobeh biang-biang tembok tadi. Nan biang-biang tembok ni dak lo tontu dek kami dah. Adik itu awak turuik, Malin ni jabo. Datang ka siko. Ya. Mak tontu nan biang-biang tembok ni. Biasonyo jangan duduak kodai ni. Jangan. Nak lo manjapi dak bisa kaluar ni. Kapalonyo mandanyik-danyik. Mandanyik-danyik. Aduh, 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 mana tahan. Itu, apo kito lagi? Itu sasuai tu je lagu. Ah. Apo tiak lah? Iyo, bia ndak ilang usua di ati, yo, ambuih lah saluang tu malelo. Jadi, yo, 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 cubo-cubo, yo. Bia ilang usua di ati. Iyo, iyo, iyo. Usua di ati, kalau sakik. Onta sapek, onta balido, Sutan Mudo. Onta buyua balari dalam somak. Onta ka dapek, onta ka tido. Onta ka golak ka nan banyak. Baitu, yo. Malelo, yo. Ayo, ampun. Ampun, Mak. Mandaki yo ka Lumindai, manurun ka Sawah Lunto. Adat jo sarak ka dipakai, alamak nagari ka binaso tuan oi. Alamak nagari ka binaso alai oi. Iyolah yo, Simpang Tugu, Simpang Kulik Manih, nan ka mudiak ka Balai Jumak. Sayang ka adiak tabarubah lai, antah kok lah lain nan barombak tuan oi. Antah kok nan lain nan marombak, olai, oi, oi. Kaliki dipanjek jikang. Yolah yo, Simpang Tigo nan di Sitangkai, nan ka ilia Simpang Taruko. Asaluang korai jo lah mulai, nan ado tibo sanang juo tuan oi. Malam tuan-tuan. Ado nan tibo sanang juo. Alai. Oh, nan mati bulan. Pariaman jo Padang Panjang itu tasabuik dahulunyo. Kasih sayang bukan salayang sapanjang nagari Lintau Buo alai. Tibo, Mak. Wah, tibo, Malin. Ambo kalau basanggok, Lin. Iyo, iyo. Ayo bincang-bincang sangaik ni, ah. Iyo, iyo, iyo. Ayo. Ayo, salam. Apo dia kata? Ayo, nak kamu mungkin gilo basanggok tadi, basanggok ini, basanggok balik. Iyo, iyo. Awak pindah duduak lah, Bo. Oh, begitu. Dah, weh, so dia awak tibo, pun dah tahu masih tibo. Ah, baru lah bisa. Pernah lah, iyo, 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 iyo. Nan biang-biang tembok iko lah tibo urang. Cubo kecek ka inyo, borong ka kami, baitulah kalau mak. Ah, baa Malin? Iyo, ambo. Baa bono nan biang-biang tembok ni? Ha, tu. Kami ragu-ragu alang kami mah, ha. Oh, nan kelola tu. Ah, tu namo biang-biang tembok. Oh, itu. Kecek ambo tadi kok sapu-sapu. Iko lah pucik ambo tadi, sapu je tadi. Ya. Biang-biang tembok di itu je. Itu nan biang-biang tembok. Jadi, apo dah masalah? Iko lah mati. Lah samo jo mambagi panyamun. Nan inyak gak gonok dapek dek si ngenek, ha. Masalah ko, ha, masalah piti, masalah piti. Piti. Tigo kali dapek. Nan iko lah manarimo lah, ha. Itu, ha. Tigo, tigo, ha. Ha. Alah. Jadi tolong dek Malin, nan biang-biang tembok di. Ah, mak, torang kinyo. Sabatua nan ka manyampaikan ko ka awak-awak ko, yo, tamasuak ka ambo ko, ambo dak lo bisa di ambo. Cuman nan berimpotensi di siko ko, berimpoten kecek urang kini ko. Yo. Impoten ni lomah Malin dak itu bacaan ni. Apo dia? Lomah. Gegek, gegek, ha. Meleku. Meleku, ah. Gegek, gegek. Itulah bahaso pemerintah. Ayo, ayo, itulah payah awak. Jadi, apo namo tu, berkompeten. Ah, itu baru masuak kecek Malin. Jadi, seharusnyo dek pemerintah ko, wakatu corona ko tibo, wakatu panyakik ko tibo, disosialisasikan. Artinyo beko diagiah tahu nan ka manyampaikan kapado masyarakat. Kan saharus model tu. Yo. Sawakatu ado bantuan-bantuan model ko, nan pamarentah pun harus berkewajiban untuak manyampaikan lo kapado masyarakat, namonyo nan indak mandapek. Nan indak mandapek. Namonyo, di dalam istilah kini ko, memenstruasikan kapado masyarakat. Menstruasi. Menstruasi. Oh, jual ini. Apo dia menstruasi? Woi, tungguin. Udah, Lin. Menstruasi, ya, bisa aja ni. Itu Malin kalau pada Malin dia. Induak-induak tambulan mah, ye. Tipu dia kalau baca. Mensosialisasikan. Ah, mensosialisasikan. Jadi, betul. Ah, jadi betul elok. Nan ambo ko sekolah tinggi yo, dak. Cuman si kecek urang ko samo jo sasado asalan si jo. Samo jo mah, ya. Ah, Mak Cip kan lai sekolah lu, dak? Lai sekolah, tapi dak lo sampai dah, brother. Cuman ado kawan ambo. Yo, awak lo nan majen, awak salah lo. Majen salah lo. Ambo sabuik namo dinyo. Yo. Jadi, namo dak lo topek sasaran. Nan partamo, Mamru namo deh. Mamru. Mamru. Ambo sabuik namo lah sakali. Sudah tu lah masuak kaduo. Mak Gur alunyo namo deh. Ha, apo tu? Nan namo sabana, kawan ambo tu Mak Nur. Jadi, itu namo aja gitu. Apo arti Mak Nur deh? Mak Nur inyo namo inyo sabana. Oh, namo inyo sabana. Ah, itu. Jadi, gugup lah bisa deh. Ah, dak. Ah, bisa deh, runggup deh. Aja mandokek je kamari, runggup deh. Ayo, tu waktu itu, kan sadang malamino lah. Ah, iyo. Aku itu lah, Mak. Iyo. Ah, jadi muko tu malamino tu. Mandokek. Aja mandokek yang kiko. Ah, runggup deh. Ah, runggup deh mandokek. Kan ka sawah siang tadi. Panas aja. Ah. Sudah nampek lupak ko lah sumayan ko je. Sabatua lumayan. Lumayan. Sumayan yo, sumayan aja. Sumayan yo. Mungkin salaweh sumayan. Oh, ni lah batabuan nyo. Iyo. Ah, baitu. Ah, jadi tuan-tuan ko yo lah mancari golak aja. Ah, iyo. Cuma baliak kito kapado parmasalahan nan tadi. Nan mano si Indra Sutan Mudo. Sutan Mudo. Sutan Mudo, lah manimo. Nan si Galedor lah manimo tigo. Tigo. Ah, jadi magiah ka kawan dah. Ndak amuah magiah ka kawan. Eh, nak kena amuah dah ni. Itu suruh muko kini lah. Ah, jadi di siko. Nyo lah payah manjuluak. Ah, paralu kito bantu si Indra ko. Kito bantu jo paliatan kito sacaro kampuang. Ayo, itu rencana. Pakai limau ni, Lin. Sabananyo ambo lah barencana manunggu-nunggu Malin jak tadi. Lah ambo siap itunyo. Ayo bacaliak dek Malin apo bana nan tajadi tu, ha. Dek anu sampai tigo nan mandapek, ambo nan mandapek tu. Oh, baitu. Iyo. Lah barencana ambo manunggu Malin jak tadi. Ah, sabatua nan ambo, weh. Nan iko ko lah lamo dak ambo kacak uleh muko. Tapi ado nan kurang syaratnyo dak? Ado lah, cukuik. Ndak, lah cukuik. Eh, nyo ado lo syarat nan lain lagi. Ah, dak. Ndak. Cuma kini ko dek karano mambantu masyarakat. Ah, iyo. Di mano tagalebek, dak dapek bantuan. Ah, iyo, iyo. Tontu porolu kito tolong inyo. Batua, batua. Iyo, iyo. Supayo parmasalahan itu nampak. Tapi kok ambo bona nan maliek-an, ah, jan picayo awak beko. Ambo lah 17 kali. Ah, maliek-an? Maliek-an ko. Iyo. Ka-17-an meleset. Tapi apo caro, le? Apo caro? Jadi, nan kini ko basamo-samo kito. Cubo bantu dek kito basamo-samo. Nan iko ko limau ko. Yo. Dak kantang ko dek kan? Ah, iyo, iyo, iyo. Batua, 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 batua. Limau, eh. Jadi, minta tolong ambo. Ka si Lelo. Yo. Tolong tek dulu. Baa caro, tolong duan tek dulu. Yo, tu. Ah, yo, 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 Mak Lelo malian lah. Montor, Mak Lelo. Montor lah. Matrok inyak kalau awak malian. Oh, yo. Namo ambo Sutan Mudo, barumah di Linto Buo. Oh, itu. Dia lah, nyo, duo lah lamo dia. Babini tu pala koto. Dah, dah, aku. Si Tawa, si Dingin, si Kumpai, si Korau. Siang dingin, malam gorau. Badan ingat dingin, nak setan di alau. Dingin badan. Iyo, sa salimuik aja tadi. Ah, alah, alah, Din. Tu, itu dia. Ah, lah sorang kito. Saniek kito sasamo. Alah. Alah, cubo montor lo, dek apo lai? Ah, dek Panglimo Potui. Panglimo Kilek. Panglimo Kilek. Lah, lah, lah. Lai pernah mancalian urang, alah. Alah. Ih, ladiang kudong, ladiang patah. Buak tananak Indogiri. Yo. Ambiaklah tuduang, ambiak patah. Apo, Mbah? Lelo mananari. Oh, mananari, urangnya domam. Kau mananari. Oh, bi. Oh. Memang dingin-dingin, Mak Dita, hari. Sudah itu, galedor ko ado lo di bandiang nini-nini, kok ko monton. Oh, itu. Palui kopiah lu. Apo di topeng duduk? Oh, iyo, aku duduk. Iyo. Oh, no lah, Bang, paling malu. Wah, kau nak bawa sekolah, Bang. Jangan ganggu-ganggu. Wah! Hei! Apa, Lin? Ai, iko nampak-nampak, Lin. Hah? Lin, dia tanyo surang lah. Picayo lah, Lin. Ayo. Apa? Lah, iyo, ado kan, ado di ateh sinan. Ado. Ah, tu ah. Duduak lah, Lin. Oh. Ah, jadi gini ko. Nan limau lagi to monton. Ah, batua. Tu ambo lo ko monton, Lin. Ayo, Mak Lin, Lin. Supayo kito mamintak. Yo. Ah, iyo. Cuman beko, jan di apo-apo, sobok ambo ka maundang ambo beko, simbah ambo dari Jawa. Ah. Iyo, iyo. Sajo siko doh. Ah. Iyo. Jadi, iko ka kito caliak. Ah, saniek kito, iyo. Ah, jadi, jadi, Lin, jadi. Tontu di mano tagalebek, bantuan. Iyo, di mano tagalebek. Ah, si Indra, si Sutan Mudo. Iyo. Limau puruik, limau runggo, kaliko limau caciang. Dak manuruik, dak gilo-gilo, ko dak malah lo kuciang. Dapek duo awak ni. Dapek dah baliak lo. Alah, ih. Ha. Ah, ko dak nok. Mano? Ko, ko ambo imbau lai ka? Iyo. Tambah ni. Di Jawa. Ah, nan simbah dari Jawa. Ono opo cucuku? Injih, Mbah. Golek-golek sampaian buai. Beko, beko, dak. Beko, iyo, iyo, iyo. Beko. Manggo. Beko di kurusuak awak tu sorang beko. Iyo, iyo. Manggo, manggo. Iyo, iyo. Ono opo ya cucuku? Matur nuwun, matur nuwun, Mbah. Iki konco ai ku, iki Sutan Mudo. Ora tu akai bojo. Nak golek-golek rondo. Ayo. Iko lah rupo cuke mangacuke ko. Ayo. Apo tu ni? Alah. Ya, lah, suara mari, mah. Apa iya, mah? Di siko lah tabedu. Di siko lah maambek baju gitu. Iyo, iyo, iyo. Alah, alah. Nan bantuan ko dek pamarentah cukuik. Batua, batua. Tapi? Cukuik nan ka sabatua. Cuman istilah bakacuke-kacuke. Eh, wah. Eh, bakacuke-kacuke. Eh, apo tu? Ah, dikabiri, dibuang. Oh, tu. Alah, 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 alah. Tak biso ka si selesai. Alah, alah. Lah pai ma? Alah, sudah ko. Alah, alah, mah. Alah. Agiah kopi. Kopi je tu, Ben. Kopi, Ben, lah. Ah, Melia, kopi, Melia. Kopi, kopi. Kopi. Sengko. Alah, paning. Aduh, kopi, kopi. Ah, Mbah, Mbah, Mbah. Kopi, Mbah. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Ah, rokok, rokok, mano rokok? Eh, rokok. Ah, iyo. Ah, nang kowe, nang kowe. Ah. Ah, mano, mano? Tenang je lah, tenang lah. Duduaklah, Bos. Ah. Ayo, agak borek lah. Ah, lawan. Jadi, ah, dah itu dah. Ah. Hibur lah buat dulu. Ah, putarlah. Salawat dulu. Eh, jan kopi, ambek urang mulai. Ah. Angin ada lu. Oi, sakali oleh di sini. Oi, sakali lah di siko. Oh, dek toleh pandai, oh, dek manjawek, tolonglah jaweklah sudah iko. Bila baitulah di kami, oh, nan baduo. Alai ono sajo nan disumbiang malah kironyo. Ai ko nan taraso, lagu nan ko dapek tolong bao nan dek inyo. Awak nan kaledor manggiliang karajonyo. Itu kan alah rasiko ambo, karajo ambo sabana-bananyo. Ondeh lamak lelo, mancaliak jo matonyo. Ai ko malin baitu pulo, dapek rokok lah sanang pulo. Sakik, sakik, sakik lah kakinyo. Mangko lai inyo sakik, lah kito ubek basamo-samo. Ubo bak bapiti, saku-saku malah inyo. Mangko bantuan karona, lah baulah malah kironyo. Urang Koto Marapan. Oh, ka balai ari lah sanjo. Batamu awak-awak. Iko sumbiang lawan ambo. Iko nan taraso jo kaledor malah konconyo. Oh, paling di nan jauah, iyo nan dak di siko. Ah, tapacah tadi paginyo ka Jawa basamo-samo. Oh, bininyo marando. Ah, kini nan pai, iyo nan tigo nan baranak. Tadinyo barangkek nan jo oto belok basamo. Lah sakali dah tonang. Iko bana yo nan taraso dek bakeh kami yo nan baduo. Oi, amak, oi, amak. Oi, jan dipaso denai, kawin jo urang tuo. Denai ndak sasuai. Jan dipaso doh. Kito taraso dari kami kini, kandak batanyo pulo. Ampek nan di darek. Onyo ampek nan di lua. Apo karajonyo? Hanyo itu nan biaso, nan dek malin tahu pulo. Ahli nan di kitab. Iko kaji nan dalam pulo. Tadinyo mandingin. Itu kan alah nan biaso. Tadi macam paramek. Itu bana lai Sutan Mudo. Nan taraso, yo di diri ambo. Tolong dek lah sambuang, yo sasudah iko. Jo lagu nan lamak, jo buah nan gasero. Pikiakan denai ko, nan ka taniayo. Denai gadih kenek, balaki rang gaek. Ai amak, ai amak, jan dipaso denai. Kawin jo urang tuo, bia denai bacorai. Iko ka kawan suruang pulo. Salin binatangannyo. Iko sabinan pabedo. Dak bapitih pulo. Ai, apo mangko dek bapitih, ko tarik-tarik lah murah pulo. 3.000 lah jadi. Eh, ko bana nan lai jadinyo. Iko bana nan taraso dek Mak Lelo konco lamo. Alah saluang lagu bujang marando. Piato malin Ustad Mudo kito dok Kamelia Kafe. Kito dek lah basamo, tolong sambuang sudah iko. Tolong agiah kapi, dek kami basamo, lah maraso auih, oh, kami baduo. Lah teh manih, saketek lah gulonyo. Mangko dek nyo banyak gulo, tantu lalok siang juo. Alah pamaleh disuruah dek mintuonyo. Apo bana yo nak taraso bagai bana diri ambo. Ambo paruik ambo nan lah litak. Iko bana manggaleh nasi, nasi goreng ado pun. Di Kamelia Kafe nangko. Capek nan lah buek, Kamelia Kafe. Kalau urang sumbiang, saleronyo gadang. Galedor, memang giliangnyo. Ado nan tinggi, topiang dek inyo. Salitik kaki ambo. Iko bana nan taraso. Ambo paruik mel, buek lah nyo nasi. Ha, ha. Lah nyo litak. Ayo nan ka diri kito. Kamelia Kafe. Alah tanamo, do ate namo sambilan koto. Lakinyo telor, atenyo nan jaik. Ado nan tarimo. Kamelia Kafe di Tanah Datar, ka alun pulo indak dikaji sambilan koto. Kito kan satu sajak dulunyo. Oi, Mak Lelo, Mak Lelo. Oi, Mak Lepo jo Mak Ampono, masuak Malin, masuak Tamudo. Eh, masuak nan sumbiang kacau balu. Jadinyo dah. Apo dek mangguliang asam tadi, Lin? Mangguliang. Mangguliang keko. Ka Panglimo Kilek. Panglimo Kilek, eh? Yo. Ah, bitu mah Panglimo, ko nak batanyo ambo saketek. Ha. Manjadi Pak Jorong Panglimo? Indak. Apo dia sampai mangguliang tu? Ah, nyo model tu caro model, angku batanyo, eh. Ha. Dek korono si Galedor duduak badokok jo apo ampak dek ambo. Oh, jo Panglimo. Oh, ah, tu. Dek. Ah, oh, itu dia. Yo, dek sabana bantuan di itu, Malin. Mungkin Malin tidak mandapek, tidak baranak. Apo dek ka ambo dak baranak lo, nak basobuik. Apo dia basangkuik-sangkuik baranak dek Panglimo lah. Yo, apo dak ka nidak? Nyo kalau urang tak baranak, dak ka dibantu urang. Oi, lah, lah, jan itu sobuik. Itu panjang kaji ni, lah, oi. Sudah, ambo dak baranak. Ha. Ah, bantuan dak lo dapek. Yo. Eh, inyo kan gilo dapek pai mandoa, dapek bantuan dari urang, punyo doa kan. Onde, Sutan Mudo. Itu ka maelo-elo sabuik mondaan tangah kampuang, yo. Kapalo buah dapek Malin ni. Ah, tu kecek Sutan Mudo ko, anak ambo maelo-elo sabuik tangah kampuang barasok. Sudah tu batanyo ambo, "Nan baduo ande, ande, baduo ande." Adi bobo sabuik ni, ni. Ah, bobo sabuik japi. Ah, atau bangunyan. Iyo. Eh, kan itu ko jo Malin lah, dak mungkin lah. Ah, kan gantuang-gantuang dapek Malin ni kok lai mulang. Gantuang-gantuang. Kapalo dua. Yo, kapalo dua. Onde, lelo, lelo. Kok lai ka mantan kapalo dua, urang tiap ari dak bagai dah. Kok lai ka mamakan lidah-lidah ambo tiok ari dak bagai dah. Kok lai ka mantan dalam tenggi kan tiok ari dak bagai dah. Ha. Yo, yo, yo. Kok idak, kan bagantuang-gantuang tu bagayuik tadi. Eh, aduh, aduh, dia malelo dengah. Apo nan rancak lai, Malin? Kok kito demo apo nya? Ka mano kito ka pai demo? Demo? Demonstrasi nan rami-rami, nan basorak-sorak tu, mai, ya? Oh, barami-rami. Eh, iyo, anu dak mau, ya. Sutan Mudo sorang tadi. Biko caro mah. Kalau kito bademo, mangaluan pandapek di muko umum, buliah. Buliah, buliah, batua. Buliah. Dilindungi dek undang-undang. Undang-undang ini. Ah, bukan mangundang-undang. Yo, bukan mangundang, iya. Beko jan bakundang-kundang beko, eh. Ado undang-undang nan mangatur. Syarat, cubo simak, sibek elok-elok. Ah, jadi. Apo syaratnyo, Lin? Nan partamo, bakumpua kito ndak sorang urang. Eh, dak bakumpua doh, sorang urang. Bakumpua tu, Lin. Ayo, basapuluah urang. Ah, iyo. Atau 100. Atau tangah 200. Batua. Atau labiah. Mako kito bueklah saorang nan dijadikan ka muko, nan ka manjadi ikutan. Namonyo ketua penanggung jawab. Misalnyo, satu umpamo, itu diagiah namonyo tadi tu kelompok kito nan ka demo tadi, dengan kelompok yaitu mayang-mayang jantuang. Oh, itu namo kelompok, ya? Iya, iya. Mayang-mayang jantuang. Mayang-mayang jantuang, dek sakik ati. Dek sakik ati mah. Dek sakik ati. Dek dak mandapek. Dek dak mandapek. Ah, tu dia. Ha, sudah itu, siapo namo ketua? Satu umpamo ketuanyo Panglimo. Panglimo Kilek. Jetuli Geledor. Ah, betul. Ha. Tata pengantin. Ka mano lai? Kok sudah nikah? Tata pengantin dah, mah. Itulah masuk. Ayo, keuangan, eh. Ayo, keuangan, yo. Tata rias, si Sutan Mudo. Inyo manajemen sakali. Yo, sudah itu dibuek surek. Yo. Dibuek surek kapado yang terhormat Bapak Kapolsek di tempat. Mohon kami izin. Kalau ndak ado nyo di tempat apo? Kalau ndak ado tempatnyo, tibo surek dinyo beko. Oh, tibo di. Kami ingin mengadakan demo di tompek nan katuju dek kami. Mohon pengawalan dan mohon izin. Ya. Mulai demo ko 3.30 pagi. 3.30 subuah. Ha, sampai dari lasa kini, sampai tongori lah mangengek cacing ari lasa ciek lai. Sapokan mah. Sapokan kito ka bademo. Sapokan. Lah satalah itu, paralu kalau lah dapek izin beko dari kepolisian ko, kalau dak ado izin, jan pue-pue demo. Iyolah. Ha, manyalahi undang-undang kito. Ya. Betul. Ha. Sudah itu kito demo ko, dek karano balamo-lamo, eh. Tontu kito ka mambawa ka situ, partamo, kasu jan lupo. Nan kaduo. Apo? Sikap ngarek kosiak dah, Malin. Mangarek kosiak. Sudah itu sonduak. Sudah sonduak beko tu bantal. Eh, sonduak bak pulo caro mangarek kosiak? Untuak mamasak beko. Oh, no. Sudah itu saduanso. Cukuik ka sasado. Betul. Nan jan lupo bagi kito mambawa tungku. Untuak apo lai? Ha, ado guno beko untuak mamasak. Masak. Masak tu. Mamasak. Apo lai? Ha, sudah itu nan jan lupo ado duo pakaro. Nan partamo kuku bima, nan kaduo tarason. Kuku bima, apo lo hubungannyo, Lin? Kuku bima ko supayo ndak mode aderai kito atau Chris John, kan makan kuku bima dak? Iya, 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 iya. Godang otot. Sudah itu tungku tadi di sampiang untuak mamasak aia jo nasi, ado lo guno ciek lai. Gunonyo untuak mangeak-angeak tenju. Bakompor atau ka tungku. Iya, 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 iya. Supayo ndak barasok-rasok. Ha, ko paralu ah. Ya. Sobo kito ka pai bademo. Ya. Lah sudah beko ni lai baguno tontu guno di awak di. Ah, tinju diangian kaduo-duo kan lah barasok dia. Tinju awak di godang. Nan iko lah koriang, ko lah kusuik taraso. Guno dek kito beko di tinju nan lah barasok-barasok ko. Memang malang nasib ang lemang. Bilang badan itu dah sakolah ni tadi. Oh. Ui. Tu, jadi itulah. Itulah caro demo, itu caro demo urang nan ka rancak. Salah diri awak. Malah-malah demo. Oh, macam ni kau takalio tu, batinju kok katibo di muncul lah tambah caro. Eh, kau ni tibo kan? Kau mana? Kau nonton jongkek kau? Ah, ada ni. Ah, dah itu dah. Yo, karano kito ko, kan lah joleh di kito. Ya. Ya. Cuma kini ko kapado Indra, Sutan Mudo. Sutan Mudo, kito harapkan banyaklah basaba. Ya. Sobok kasabaran ko dek tono lah kan tontu kito dek. Ya. Ya. Mano kakurangan-kakurangan kito tu, itulah nan ka diisi. Nyo nan sabar. Masalah rasoki, walaupun potui nan ka maambek, nan rasoki dak bisa diambek. Ah, basabarlah Sutan Mudo. Ai, dak mau basabar-sabar, Lin. Hah? Urang panyabar dikasiah Allah, talampau sabar tu lantak dek Honda, Lin. Ada itu lah. Ah, basaluang lah tu, tu. Ah, saluang lah. Wah, ko barang. Ambuilah saluang lah, Mak Delo. Dan awak ka basaba, yo. Basaba, yo. Yo. Nan ka di awak, apo lah kanapo guno tapak? Tapak tapiak manopiak lah, jaleh bibia kupak urang lah nombor giak. Alah, basaluang lah. Ah, badendang lah baliak, ah, si Lelo dak salah. Ah, jo si Palimo Kilek. Yo. Yo. Palimo Kilek tu. Don. Apo ja? Oi, urang Lintau pai barotan dek dia, oi, nan barotan dek dia, ka tangah rimbo. Oh, duduak taman kanduang di tapi rimbo, sayang, di tapi rimbo. Tali den sangko, lai kabuaian kanduang, gantuangan diri, mana kironyo. Gantuangan diri nde dia, malah kironyo kanduang, onde sayang. Ayo kunggu, koto nan lampek nan dai, kasih panjalan dek udah lai kaliman. Jalo larukuan dek mak, ikan tadapek dek udah, awak lah dingin, oi dek baran. Oi Lintau Buah, sambilan koto kanduang, kito kan satu sayang sajak dulunyo. Ko dapek bana kanduang, oi nan di ati kayang, usah dibuang, oi nan lamo. Bukik tinggi, tanah rang agam demak, mandaki janjang datuan lai ampek puluah. Jadi palili, pagilah barangkek kanduang, inyo lah ka jauah sayang, barana-rana. Pai ka jauah kanduang, nan jo urang rumahnyo. Tingga balimo, kami lah di siko kini, alah barangkek kanduang, se di palili. Ambo marasa, ambo marasa maro-maro labuah, pai barumah, barumah ka kulik manih, pai barumah, barumah ka kulik manih. Di mano ati indak ka rusuah, sawan indak ka rusuah. Kini ditingga, ditingga Sutan Palindi. Kini ditingga, ditingga di Palindi. Oi, tanah data, urang baburu babi, isuak manantian do Pagaruyuang. Basaba sanak di rantau, basabalah sanak di rantau kini. Pulang-pulanglah lai sanak di Rayo Haji kanduang, di Rayo Haji. Iko mati anjiang paburu dek tuan, nan dikubuan dek uda di Padang Data. Alah ko mati dek da, Palindi dahulu tuan, nanti balimo di Padang Masa.